Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng wai ing ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruai, ta ƀuh lŏm ta hăng ră anai lĕ. Tar ƀar lŏn ala anai lĕ arăng thâo krăn, pô ƀơi hiam, pô hlơi ƀu hiam. Yua anŭn tơlơi ta pơmĭn, mơnuih dăng mơnuih, laih tơpul, kơdăng ta pô đôč ta ƀu hmâo mơnuih tơpul mơkăn ôh. Sĭt nik, ta ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi găl hăng tơlơi ƀu djơ̆. Yua anŭn ƀing mơnuih soh sat, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi găl. Ñu thâo kiăng tŭ yua dram gơnam kơ ñu pô đôč, kiăng tŭ yua tơ ñu lŏn arăng ñu lĕ lŏn ñu. Čar arăng ñu lĕ čar ñu mơ̆n. Yua anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam tui ta ƀuh lu čar mơkăn, tui Nga hăng čar Ukraine, yua hơget lĕ djŏp čar đại sứ arăng ủng hộ kơ tơlơi čar Ukraine, Ukraine. Ukraine lĕ ñu hmâo anai sung blah čar dih čar anai ôh. Kơnơ̆ng dŏ hăng anih đôč. Samơ̆ hmâo čar Nga anai kơsung blah. Hiư̆m pă arăng bơni mơ̆ kơ čar Nga, arăng bơni čar Nga. Anŭn tŏ mơ̆ ñu blah anŭn lĕ truh ră anai lơ 24 tơm brơi. Tơm dih anŭn, anai lơ 28 laih. Mă mơ̆ lơ 24 pă anih Việt Nam hmâo ƀing kơpul mă bruă đại sứ nước ngoài dŏ pơƀut laih dơ̆ng ñu iâu giới ngoại giao Mỹ và phương Tây ở Việt Nam ủng hộ Ukraine vào cuộc chiến trọn 2 năm. Kơtŏ mơ̆ng ñu kơdơ̆ng blah hmâo 2 thŭn laih. Yua anŭn yua hơget arăng ủng hộ čar Ukraine lĕ. Yua Ukraine lĕ ƀu hmâo tơlơi soh, ƀu hmâo gŏ lŏn pô dih pô anai ôh. Yua anŭn arăng ủng hộ tơ ñu. Anŭn arăng anai abih bang bruă hăng tơlơi găl arăng lăng tŭm klŭp. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video hăng tơlơi yit lĕ anai. Từ các nước Mỹ, Canada, EU tại Việt Nam hôm 24 tháng 2 tổ chức tuần hành ở Hà Nội để thể hiện tình đoàn kết với Ukraine khi cuộc chiến giữa nước này với Nga bước sang năm thứ ba, giữa lúc chính quyền Việt Nam tránh lên án Moscow. Anŭn anai ta ƀuh, tui ƀing đưm tơpul đại sứ čar tač rơngiao pơ anih Việt Nam, lu djuai mơnuih tơpul dih, đại sứ čar anai, đại sứ čar dih. Samơ̆ anŭn hiư̆m pă, ih ƀuh čar Việt Nam. Ñu plĕ phiếu hiư̆m pă kơ̆t ñu, ñu jing hăng čar arăng lĕ ñu bỏ phiếu trắng. Ƀu hmâo tŭ ư ôh kơ tơlơi lĕ Nga soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ră lŏm ta arăng chỉ trích, yua dah sa boh đảng tơ ñu Nga lĕ hlâo dih lĕ ñu pơmĭn bui ƀơ̆ng bĭt hiam klă anăm yơh, dram gơnam, laih phao kơtuang, laih phao prăk, laih lu hàng hóa xuất khẩu sĭ nao čar Nga. Anŭn anai kơ̆t quốc tế Liên Hợp Quốc lĕ lên án chỉ trích kơ čar Nga, laih dơ̆ng ñu arăng lĕ lơi lăng Nga pô ƀơi găl djơ̆ soh. Laih arăng brơi bỏ phiếu. Samơ̆ anŭn lĕ Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ñu bỏ phiếu trống. Ih ƀuh yơh. Jing bỏ phiếu trống lĕ hiư̆m pă, ñu ƀu kăn gum kơ anai kăn gum kơ dih đôč, ñu jing dŏ lăng đôč jing. Ih ƀuh, jing ñu lŏn čar ñu lĕ, jing arăng yap ñu ủng hộ kơ čar Nga. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip kơ pôl djuai mơnuih ră anai rĭm čar arăng ơ mơ̆ kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn ƀing đại sứ čar tač rơngiao, lu čar mơkăn, laih dơ̆ng hrơi lơ 24, 24, lơ 24 anŭn lĕ, thŭn 2024. Arăng mơdah đĭ hăng tơlơi găl, hăng tơlơi djơ̆, kơ tŭm klŭm djuai mơnuih. Arăng bơni kơ čar Ukraine, thâo kiă kriê lŏn čar arăng. Laih dơ̆ng, ƀu hmâo nao sung mă čar dih čar anai ôh. Pơ čar Nga hiư̆m pă, lu mơnuih čar mơkăn chỉ trích tơ ñu, soh tơlơi phiăn mơnuih, arăng yap ñu jing mơnuih soh sat. Thâo gŏ lŏn ala arăng, thâo pơdjai mơnuih, lŏm ta mơkăn. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai abih bang ta, tơdah ta hmâo pơñen ôh, ta hmâo lăng ôh, hiư̆m pă arăng pia chủ quyền. Yua hơget arăng hmâo tơm kŭt mŏk. Yua hiư̆m ƀơi arăng tơm hmâo tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Tơlơi phiăn ană mơnuih arăng tơm lĕ kiăng abih bang dăng luă gŭ dăng ta pô, dăng rĭm čar dih čar anai. Čar arăng lĕ čar dih ñu tơpĭ ƀơ̆ng čar dih mơ̆n. Laih ta thâo luă pô, thâo luă gŭ anŭn kah ñu thâo sĭ mlĕ anai rĭm nơ̆ng mơnuă. Anai yơh. Pơ tui ta ƀuh phương Tây anŭn lĕ tui gah anih čar ñu iâu Nga hăng Ukraine hiư̆m pă. Tui anai yơh. Jing anai sua lŏn tah tui. Thâo đưm đă ră hlâo dih, ơi yă ñu mbĭt, pơhiăp ñu mbĭt mơ̆n. Samơ̆ anŭn arăng hmâo tách hai miền. Lŏn Nga hăng lŏn Ukraine. Jing dua ñu lĕ jing ayŏng adơi đôč, kơ hmâo tŭ Campuchia hăng Việt Nam. Yua anŭn hă anai hiư̆m pă Nga ñu dŏ yap tăm ñu lŏn anŭn lŏn Ukraine dŏ anŭn lŏn Nga. Ih ƀuh. Ƀu tơdah lŏn Nga hiư̆m pă arăng hmâo thâo hmâo biên bản đồ, lĕ hmâo cột mốc biên giới lĕ. Mơ̆ lĕ yua cột mốc biên giới ƀu hmâo pô anai ƀu dưi săn lŏn, pô anai kăn gŏ čar anai, čar anai kăn gŏ čar adih mơ̆ kơnơ̆ng pui ƀơ̆ng anai dih. Hăng tơlơi găl, anai yơh. Ƀu ră anai hiư̆m pă. Nga lĕ či mă kơ lĕ yơh lŏn čar tơ ñu. Ƀu mă kơ lĕ hiư̆m pă ñu mă ƀuh ñu ƀu yua wơl. Hăng tơlơi phao kơtuang. Ƀu yua phao kơtuang hiư̆m pă arăng yap ñu mơnuih. Jing tơlơi soh tơlơi phiăn mơnuih. Arăng yap ñu lĕ jing mơnuih xâm lược xâm lăng. Ih ƀuh yơh. Kiăng hăng truyền thống tơlơi rơwĭt lĕ lĕ anai, mĭt wa. Anŭn ih sem lăng tơlơi lĕ dơ̆ng. Các đại sứ và nhân viên ngoại giao tham dự sự kiện đoàn kết quốc tế tại Đại sứ quán Ukraine nhân dịp đánh dấu 2 năm ngày Nga tấn công Ukraine. Đại sứ Hoa Kỳ Mark Knapper viết trên Facebook hôm 25 tháng 2, Hoa Kỳ sát cánh cùng Ukraine khi nước này bảo vệ chủ quyền, độc lập và toàn vẹn lãnh thổ của mình, một nguyên tắc quan trọng đối với mọi thành viên Liên Hiệp Quốc. Đại sứ Canada Sean Steele viết trên X, 2 năm sau khi Nga phát động cuộc xâm lược khủng khiếp, Canada vẫn kiên định và không nản lòng sát cánh cùng Ukraine. Đây dường như là cuộc tuần hành nhỏ của các nhà ngoại giao nước ngoài ở Hà Nội. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai tơm pôl ƀing mơnuih nhà tuần hành các ngoại giao ở Hà Nội, lu čar mơkŏn. Nao dŏ pă anih. Kơ pơdah đĭ tơlơi khăp hăng tơlơi kiăng hmâo tơlơi ôn tŭ, laih dơ̆ng pơdah đĭ kiăng ƀu brơi ôh kơ tơlơi nanao hăng tơlơi răm rai jai. Rĭm boh čar hơpŏk hlak kơ, boh čar hơpŏk hlak kơ, boh čar arăng ủng hộ yơh kơ čar Ukraine gơ̆ ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Mơ̆ng Nga jing nơ̆ kơsung blah. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng tuần hành anai lĕ arăng tuần hành kiăng tar ƀar arăng sa ai sa pran sa jua anŭn kiăng mơnuih lŏn ala anŭn thâo krăn. Čar Ukraine ƀu hmâo soh ôh. Pơ tuần hành anai lĕ ƀuh mơ̆, tui Hà Nội ih ƀuh mơ̆, chính quyền Hà Nội. Arăng brơi bỏ phiếu, hiư̆m pă ñu bỏ phiếu trống. Ñu kăn lĕ Nga soh, kăn lĕ Ukraine soh lĕ mơ̆. Ñu kơ dŏ yŏng, anŭn arăng yap ñu mơnuih lĕ jing ủng hộ Nga. Arăng tơm tuh boh čar hiư̆m pă arăng tŭ ư, arăng lĕ thâo krăn Nga soh yơh. Nơ̆ gŏ lŏn arăng anai yơh. Nơ̆ pơdjai mơnuih arăng. Tui hăng ñu lĕ mơ̆ng hră, bản lịch sử tơ ñu lĕ lŏn, lŏn Ukraine anŭn ăt lŏn Nga ñu lĕ. Pơ tơdah lŏn Nga yua hơget arăng hmâo cột mốc laih, hmâo biên giới laih. Ih ƀuh, ñu ăt tơdơi sua mơ̆. Anŭn tơlơi anai hơdră hiư̆m pă tơlơi găl. Ta lŏm ta ta ƀuh tơlơi mơnuih hơdră anai. Kơ tơlơi mă bruă nao hăng tơlơi hưp ham, arăng ƀu čang ôh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ƀiă mơnit tơlơi video. Và không có sự tham gia của các nhóm xã hội dân sự hay các cá nhân trong nước, những người thường bị chính quyền Việt Nam ngăn chặn khi tham gia biểu tình công khai ở nơi công cộng. Đại sứ quán Ba Lan viết trên Facebook, "Chúng ta không thể chấp nhận tình trạng một quốc gia lại quyết định tương lai của một quốc gia khác. Đã quá nhiều lần trong lịch sử mà" Yua anŭn ih ƀuh lĕ quá nhiều lần trong lịch sử ta ƀu kiăng ôh čar mơkŏn nao lĕ pơrŭng čar adih, pơrŭng čar anai. Laih dơ̆ng ƀơi tui mơ̆ sa chính quyền Hà Nội, kơ ñu đối xử người dân ñu pô, laih lu čar mơkŏn dơ̆ng kơ tơlơi lŏn ala guai ia, laih dơ̆ng cột mốc biên giới. Ră anai ta ƀuh hiư̆m pă, hmâo tơlơi rŭng ñu anai mơ̆ng kơnuk kơna lĕ Cộng sản Việt Nam, rŭng hăng Campuchia, laih rŭng hăng čar Trung Quốc, yua kơ Biển Đông. Pơ Campuchia yua cột mốc biên giới. Pơ yua hơget lĕ ƀu hmâo ôh čar arăng lĕ ƀu hmâo ôh kơ tơlơi ñu ƀu kơdơ̆ng hăng Trung Quốc ñu nao lĕ kiăng tơgŭ kơ lŏn čar Campuchia. Anŭn ñu kiăng tơlơi ta ƀuh pih păng hơdră ñu mưu kế kơ ñu kiăng mlưh, kiăng pơrŭng pô adih pơrŭng anai. Ñu hăng Nga ñu pĭt đôč. Laih ñu hăng Trung Quốc ñu pĭt đôč. Ñu lĕ gơ̆ kẻ thù samơ̆ pih păng bruă Nga, laih truh Campuchia, lĕ Việt Nam, laih dơ̆ng hăng Trung Quốc, ñu sa đảng. Yua anŭn dăng tơ ñu lĕ ƀu khĭn pô hlơi črâo hlơi soh pô hlơi ôh. Anŭn yơh. Anŭn ta hmư̆ tôm klôm laih tơlơi arăng chỉ trích tơ ñu hiư̆m pă kơ bruă, tơlơi tôm klôm mă bruă hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn lŏn čar. Laih dơ̆ng rĭm čô ƀu hmâo pô čar anai nao kơsung čar adih, čar adih nao kơsung čar adih ôh, ta ƀuh. Anŭn yơh dêh, anŭn sem lăng hmư̆ lĕ kơ đah, đah klă lĕ thâo pơñen. Chúng ta không thể chấp nhận tình trạng một quốc gia lại quyết định tương lai của một quốc gia khác. Ƀu yơh. Sa boh lŏn čar, ta ƀu tŭ ư ôh, boh čar laih dơ̆ng kiăng mă lŏn čar mơkŏn dơ̆ng. Hiư̆m pă ñu găl mơ̆? Ñu ƀu găl tơlơi phiăn kơ anăm mơnuih. Anŭn sem lăng mĭt wa, tơlơi lĕ. Đã quá nhiều lần trong lịch sử mà một nước láng giềng lớn hơn vi phạm chủ quyền của một nước nhỏ hơn. Ƀu yơh. Đại sứ Ukraine tại Việt Nam, Alexander Gardman, nói trên Facebook, "Chúng tôi rất biết ơn sự hỗ trợ của bạn bè và tin tưởng rằng họ sẽ tiếp tục ủng hộ Ukraine trong đúng khoảng thời gian chúng tôi cần thiết." Ƀu yơh. VOA đã liên lạc Đại sứ quán Nga ở Hà Nội và Bộ Ngoại giao Việt Nam để ghi nhận phản hồi nhưng chưa được hồi đáp. Ƀu yơh. Anŭn Bộ Ngoại giao Ba Lan lĕ Bộ Ngoại giao Nga ở Việt Nam kiăng đăp hơi ka hmâo mơ̆ng lĕ kơ lĕ. Yua hơget lĕ, ñu thâo ñu soh khĭn lĕ kơ lĕ ôh. Yua anŭn ta mĭn lĕ sa boh čar ñu rŏ tui ñu pơdăp hơi tui mơ̆, ñu ƀu dưi ôh. Ta lĕ abih bang bruă arăng mơ̆ng anai pơ anăp arăng či phat kơđi, nao tơlơi gêh gal khŏm pơdah, tơdah ñu ƀu tơ ơ ôh, mơ̆ng thŭn anai lĕ, anai ñu thế giới sĭt trŭn kơsung blah Nga, tơdah ñu kơ ngoan cố, kơ tơlơi phiăn, kơ ƀôn hơgŭm. Anŭn mông anai bơni kơ abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing Jrai New Free jih tơlơi dleh, hmâo mơnit mông mơ̆ mơdah dơ̆ng kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala čar tač rơngiao. Lu čar mơkăn dơ̆ng kơ tơlơi sem lăng tui. Bơni abih bang.